Tamassi tikilluaqqutoritsi. Piffissami tulliuttumi minutsit 40 missarpiaanni immikkoortoq siullermi saqqummiinermi uani immiussinertalerlugu sammisassarput PLC piffissami kingullermi allanngoriartorluni Ultimamut ikaarsaarnera maannakkut iserfigisussaavarput. Ultima piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik pilersaaruteqarluni aallarteruttorpoq. Soorlu tamarmik aallarteqqaaqqaarpiarneralitut maannakkorpiaq inissisimapput. Piffissarlu kingulleq assigiinngitsuatigut peqqissimistaqartarsimaguit soorluunniit aallarteqqaarpiarfianni peqataasimanngikkuit maannakkut periarfissatsialassuaq ilinnut tunniunneqartoq tassaavoq Ultima suna tamani piareersarluarluni aallarteqqittutut aallarteruttormat. Ullualunnguit matuma siorna Ultima aallartippoq. Maannakkullu piffissami tulliuttumi nalinga qaffakkiartorluni aallartilereernikuuvoq, taamaattumik piareersarluaruttorlugu piffissami tulliuttumi assigiinngitsorpassuarnik saqqummiiffigineqarnissat neriuppunga piareersimaffigissagit. Aallartippallaartinnata eqqaasitsissutigissavarput una saqqummiineq tassaavoq ilinnut ilitsersuinermik imaqartoq. Ilinnut ilitsersuineq imali tassaaginnarpoq piffissami tulliuttumi ilinnut ilitsersuinermik imaqarnerani nammineq ilikkakkat, namminerlu ilisimalersimasat assigiinngitsut ilinnut ingerlateqqinneqarnerat. Aningaasaqarnikkut siunnersuisartuunngilanga aamma assigiinngissutigut aningaasaliissuteqartarnikkut siunnersuisartuunnginnera taanna eqqarsaatigissavara. Piffissaq tulliuttoq ukua tusakkatit assigiinngitsut illit nammineq ilinnut tulluartillugit imaluunniit tulluartinnagit nalilertussaavat. Naliliinerillu aallaavigalugu piffissami tulliuttumi aalajangissaguit nalilersuilluaqqissaarlutit piffissaq tulliuttoq aallartinnissat innersuunnartupilussuuvoq. Taakku oqaatigereerlugit maannakkummi piffissami tulliuttumi nunarsuatta aningaasaqarnikkut allanngorartuinnarnera aallarteruttorpoq. Aningaasaqarnikkut allanngoriartorneq siornatiguminngaanniit ilisimasatsinninngaanniit piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allanngorfiusussaavoq. Taannalu illit inuttut qanoq sillimaffigitigaajuk? Qanoq sillimatigivit aningaasaqarnerup nalinginnaasup blockchainimut inissikkiartornerani allannguutissarpassuarnik nassataqartussaanerani piareersimavit? Piffissaq tulliuttoq sakkussatsialassuaq tusarfigisussaavat. Uagutsinnut kalaallinut, inuiaqatigiinnut kalaallinut, aammalu nunarsuatsinni inuppassuarnut tulluartuunera tusarfigisussaavat. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq aqaguusinnaavoq suut tamarmik allanngoriartuleruttorfiat. Piffissamimi kingullermi tusagassiuutitigut ilaanni tusarneqartartut assigiinngitsut tassaapput USA-mi bankit assigiinngitsut aningaasaqarnikkut ajutooqattaartut aallartimmata. Taassumalu kingunerisussaavaa blockchainip silarsuanut ikaarsaariartornermi aningaasarpassuarnik malitseqartumik piffissami tulliuttumi takkuttoqartussaammat. Taakkulu takkutinnginneranni neriuppunga aamma illit piareersarluariarlutit piffissaq tulliuttoq blockchainip silarsuanut ikaarsaarumaartutit. Blockchainip silarsua naatsorsuutigineqartarpoq piffissap sivisuallaanngitsup ingerlanerani internetsiminngaanniilluunniit annerulertussaavoq. Internetti uagut sakkussaaginnarparput, sakkussat ilagiinnarpaa blockchaini. Blockchain assigiinngitsorpassuarnut tulluarsagaareerpoq. Taamaattumik maannakkut piffissami kingullermi nunarsuaq tamakkerlugu suliffeqarfissuit angisuut blockchainimik atuisuulerisat amerligaluttuinnarput. Taakkununnga aamma ilaapput aningaaseriveqarfissuit. Aamma pilersuinermut attuumassuteqartut suliaqartut assigiinngitsorpassuartigut piffissami tulliuttumi blockchainimik atuileriartorput. Peqqissutsimut attuumassuteqartut, sillimmasiisarnermut attuumassuteqarsinnaasut, nukissiuuteqarneq, angerlarsimaffinnik tuniniaasarnermut attuumassuteqartut, paarlaasseqatigiinnermik niueqatigiinnermillu assigiinngitsorpassuarnik suliaqartuusut. Ilaatigullu naalagaaffiit assigiinngitsorpassuit maannakkut piareersaleruttorput blockchainimik atuinermik annertusaatissallutik. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu ineriartorfissaq annertoorujussuaq takkutilerpoq. Aningaasanik milliardilikkuutaanik, billionilikkuutaanik, milliardilikkuutaanik nassatalik piffissami tulliuttumi takkutinnginnerani neriuppunga aamma illit blockchainip silarsuanut ikaarsaarsinnaassasutit. Naatsorsuutigineqartoq 2030 ingerlanerani blockchainimik atuisut milliardinngorumaartut. Tassa inuit arfineq-pingasuugaangata ataaseq pinngitsoorani blockchainimik atuisuulertussaassaaq. Taassumalu tungaanut ingerlanitsinni piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq suliffeqarfik maannakkut tusarfigisussaavat. Ullutsinni maannakkut naatsorsuutigineqartarpoq inuit 50 millionit missaanniittuusugut nunarsuarput tamakkerlugu blockchainimik atuisuulereerput, kryptop silarsuanut ikaarsaareersimasut. Taamaalilluta illit piffissami tulliuttumi piareersimanerit aallaavigalugu ataasiakkaarlugit allornerit tigullattaarneranni blockchainip silarsuanut ikaariartuaarsinnaavutit. Suliffeqarfik maannakkut peqataaffigissallugu Aalajangiiffigisassat piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik pilersaaruteqartoq. Tusarfigisussaavat, taannalu suliffeqarfik taaguuteqarpoq Ultima. Ultima suliffeqarfittut ukiut arfineq-marluk matuma siorna pilersinneqarnikuuvoq. Taamaalillunilu tutsuiginassusaa, tatiginassusaalu assigiinngitsorpassuarnillu uppernarsaatinik peqarnera aallaavigalugu ukiullu arfineq-marluk suliffeqarfik taamatut kryptop silarsuaani ingerlareersut qaqutigoortupilussuupput. Ultimallu taassuma takutiinnarpaa piffissami tulliuttumi annertuumik suli pilersaaruteqarluni ingerlasussaagami. Inuit atuisuusut 2,5 millioner sinneqalereerput. Nunarsuatsinnilu suli amerliartuinnavippugut. Sukkasoorujussuarmillu amerliartorneq ingerlavoq. Aamma Kalaallit Nunatsinni taanna ersarissiartorpoq. Pingaarnertullu eqqaasinnaasarput piffissami kingullermi kryptop silarsuata ukiorsiornerata nalaani suliffeqarfik sukkasuumik ineriartornermik ingerlatsiinnavinnikuuvoq. Taannalu assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarpoq. Suliffeqarfiup pilersaarutit assigiinngitsut naammassereersimasai, blockchaini aqqutigalugu suliniutit assigiinngitsut aqqanillit naammassineqarnikuupput. Suliffeqarfillu nunarsuaq tamakkerlugu 1000 maannakkut sinnerlugu sulisoqalereersoq. Taassuma takutiinnarpaa piffissami tulliuttumi annertuumik siuariartornissamut suliffeqarfik piareersarluni aallartereernikuummat. Sulilu pilersaaruteqarpoq annertusaaqqinnissaminnik. Nunarsuaq tamakkerlugu allaffeqarfiit sisamat pigineqareerput. Suliffeqarfiup anersaava, pisortaanerup anersaava, uagullu uannga ingerlatsisunik ataatsimoorluta anersaaqarluta piffissami tulliuttumi ataqatigiissumik siuarsaaqatigiinnissarput annertoorujussuarmik qitiutinneqarpoq. Qitiusullu inissisimatinneqartoq suliffeqarfiup pilersitsisuaninngaanniit, Alex Reinhardtiminngaanniit, inuttut nammineerluta uagut aningaasaqarnitsinni pitsaanerusumik inissisimanissaa nammineq inuttut angorusortuugaa. Alex Reinhardt ukiut kingulliit arlalinngortuni maannakkut kryptop silarsuaani ilisimasaqarluarnini pissutigalugu qupperstrikkini assigiinngitsuni saqqummiunneqartuaannartartuuvoq. Atuakkiaqarpoq assigiinngitsuni. Atuakkialu kingulleq You Are Number One. Illit periarfissaqarputit Alex Reinhardt Academy iserfigalugu. Taanna atuagaaq PDF-inngorlugu pissarsiarisinnaallugu. Neriuppunga aamma piffissaqaleriaruit atuarluarumaaruk. Taassuma aamma iluaniipput Alex Reinhardtip ukiuni taakkunani ingerlatsinermini inuttullu piffissami kingullermi ilinniaqqinnermini aningaasarpassuit atorsimasai ilai ilaannikkut millionilikkutaat arlallit aningaasat atorsimagaluarlugit. Nammineerluni ilikkakkamini ingerlatitseqqinnera uagutsinnut aningaasartuutitaqanngitsumik tunniukkusuppaa. Taassumalu takutiinnarpaa Alex Reinhardtip uummataa sumarpiamiinnersoq. Uummataa tassani uaniippoq illit uangalu aningaasaqarnikkut pitsaanerusumik inissisimassagutta sakkussatsinnik tunerusuppaatigut. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi nunarsuarmi siuaraluttuinnarnissaa, siammaraluttuinnarnissaalu naatsorsuutigissavarput. Alex Reinhardtimi tassaavoq inuttut nammineerluni aningaasaqarnikkut ilinniarluarsimasoq. Blockchainip silarsuani ilisimasaqarluartuugami saqqummiinerni assigiinngitsunut blockchain pillugu aammalu kryptop silarsua pillugu isummersuutinik assigiinngitsunik saqqummertuaannartuuvoq. Piffissaq tulliuttoq pilersaarutaa unilinngillat. Pilersaarutit annertuut suliffeqarfiup pigereerpai. Suliffeqarfiup pingaarnertut piffissami tulliuttumi ukiuni tulliuttuni anguniagaa tassaavoq nunarsuarput tamakkerlugu 100 millioninik atuisortaqalernissaq Ultimap silarsuaani. Ultimalu maannakkut piffissami tulliuttumi 2,5 millioniminngaanniit 100 million tungaanut ikaarsaarnissamut aallartisaruttorpoq. Illillu maannakkut 100 million inuit takkutinnginnerani periarfissaqarputit pitsaasumik inissillutit pitsaalluinnaqqissaartumillu inissisimanerit assigiinngitsorpassuarnik peqqutigalugu aamma piffissami tulliuttumi tusarfigissavat. Maannakkummi kryptop silarsuaa suut tamarmik nalikinnerpaaffiani inissisimareerpoq. Piffissaq tulliuttoq suut tamarmik nalittoriartorneranni piffissaq periarfissarissaartit aallartikkiartornissat ilinnut aqqutissiuussinnaavat aallartiaarnerput. Ultimap aaqqissuussaanermini tunngavigisai maannakkut pioreersut Ultima Farming ingerlatereerparput. Ultima debit card apputereerpoq. Kikkunnit tamanit pissarsiarineqarsinnaalluni. Taassumalu malitsigisussaavaat paarlaasseqatigiinnermik periarfissaq nammineerluni suliffeqarfiup pigisaa Ultima X-imik taaguuteqartinneq nakkuttussaavoq. Suliffeqarfiup pilersaarutai annertuut tassunga killinngillat. Suliffeqarfiummi aamma pilersitassaasi ilagivaat angalasinnaanissamut periarfissaq Ultima Travel Club. Itinerusumik taakku kingusinnerusumik iserfigissavagut. Crowdfundingimik ingerlatsinissaq suliffeqarfiup pilersaarutaanut ilaavoq. Maannakkulli Ultima Marketplace inerisarluni aallarteruttorpoq. Tamattalu iserfigisinnaalernikuuarput. Taamaalillutit tusaasinnaasat malillugu suliffeqarfiup toqqammavigisai assigiinngitsorpassuit peqqutaallutik Ultima Tokeninik piffissami kingullermi ullut qulit matuma missaata siornatigut Ultima Token aallartikkami ullumikkut nalinga 10.000-iinnarmiinngilaq. Maannakkorpiarmi 10.200 dollarit missarpiaanik akeqarpoq. Pilersaarutillu malillugit piffissaq tulliuttoq nalinga qaffatsikkiartuaarneqartussaavoq. Naluinnarparput qaammatit qassiussanersut, ullut qassiussanersut, sapaatip akunneri qassiussanersut, imaluunniit ukiut marlussuujumaarnersut nalinga 100.000 dollarimut qaqiumaarpoq. Taannalu sioqqullugu aallartikkuit ilinnut pitsaalluinnartumik periarfissittussaavutit. Aningaasaqarnikkut suut tamarmik kiffaanngissuseq, suut tamarmik qaninnerulertussaapput illit aallartiaarnerpit, aallartiaarnissat aalajangiussimagukku. Aallartiaarnikkummi piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit aalajangertussaavat qaqugu aallartikkusunnerlutit. Aallartiaaruit pissarsiassat naggataani annertunerujumaarput. Suliffeqarfiup piffissami tulliuttumi pilersaarutigisai naatsumik oqaatigalugu nalinga 10.000-iminngaanniit 100.000 dollarimut aallariartuleruttorpoq. Taamaattumik oqaatigisinnaavarput Ultima piffissami tulliuttumi pisiariarlugu aallartikkuit ilinnut pissarsiassat annertunerujussuupput. Naatsumillu oqaatigisinnaasarput aamma unaavoq. Periarfissaqaravit Ultima ilaannakorlugu pisiaralugu piffissamilu tulliuttumi nalingata qaffakkiartornera Ultimaatit nalitusiartortussaavoq. Periarfissalli ilagivaat nammineq sanaartorsinnaanissamut periarfissaqartitaaneq. Taannalu atorneqartuuppat maannakkorpiaq Ultimaateqaruit ataatsimik piffissami tulliuttumi nammineerlutit sanaartornerit aallaavigalugu Ultimanik pigisaqalertussaagavit. Ultima taakkua pigisatit piffissaq tulliuttoq ukiut marluk ingerlaneranni amerliartuaarusaartussaapput. Taanna itinerusumik kingusinnerulertumik iserfigissavarput. Qinanaartuutissat maannakkut tusartilaaginnarpara. Suliffeqarfiup aaqqissuussaanermini torrallalluinnagaasa ilagigamikku debit cardimik periarfissaqartitaaneq. Debit cardillu uuma torraqutaasa ilagivaat kryptot assigiinngitsut taassuma iluani ikineqarsinnaapput. Tassa aningaasat digitaliusut. Taakku saniatigut aningaasat pingaarnerit dollari, pundi, yuani, euro aammalu yuani. Tassunga kontomut ikineqarsinnaapput, kortimut ikineqarsinnaapput. Nunarsuatsinnilu nunanut 120 ikinnerunngitsunut una korti nassiunneqarsinnaavoq. Taamaattumik tuluttut oqaatigineqartarpoq banking the unbanked. Bankeqanngitsunut bankilersuinissamut periarfissanik peqarpoq. Tuluit Nunaanni aningaasaqarnikkut aqutsisoqarfiup aqutaani uuma iluani ingerlasoqareerpoq. Taamaalilluni Mastercard akuerisaaffiani Mastercardimik suleqateqarnikkut una korti pilersinneqarnikuuvoq. Kikkunnillu tamanut piumaneqarnera piffissami tulliuttumi annertoorujussuanngortussaavoq. Taakkununnga ilaaginnarpoq paarlaasseqatigiinnermik periarfissaq, trading, exchange. Piffissaq tulliuttoq Ultima Tokenit pingaarnertut aningaasat paarlaasseqatigiinnermik akitsuutit atorlugu assigiinngitsorpassuarnik periarfissanik amigaasussaavoq. Nunarsuarmi paarlaasseqatigiinnermik inuuniuteqartut takkussuutiliivipput. Aallartereerpummi. Taakkulu piffissaq sioqqullugu illit nammineerlutit takkunnissaat sioqqullugu aallartikkuit aningaasarpassuit takkutinnginneranni aallartikkuit pitsaanerpaavoq. Paarlaasseqatigiittarfitta iluani atuilerutta Ultima Tokeninik pigisaqarutta akikinnerusumik paarlaassisinnaanissamut periarfissamik ammaanneqartussaavugut. Assigiinngitsorpassuit pisariaqartitagut piffissami tulliuttumi paarlaasseqattaarsinnaavagut. Digitalimik aningaasat iluanni paarlaassinerit Bitcoiniminngaanniit Ultimamut aamma killormut imaluunniit aningaasat digitaliusuninngaanniit aningaasanik nalinginnaasunik paarlaassinissamut periarfissat piffissaq tulliuttoq aamma illit peqataaffigisinnaavatit. Suliffeqarfiup ukiup naalernerani torrallalluinnarlugu pilersaarutaasa ilagivaat copy trading. Paarlaasseqatigiinnermik inuuniuteqartut taakku ilaarlugit piffissami tulliuttumi ilinniarfigisinnaavatit. Ilinniarfigigukkillu aningaasaliissuteqarsimaguit aningaasaatigut ilaat tunniussimagukkit copy traderimut atukkiussimagukkit taassuma piffissami tulliuttumi isumagissavai aningaasaatigut amerlisarnissaat. Taamaalilluta piffissaq tulliuttoq copy trading aallartitsinnaguluunniit inuppassuit takkussuullutik aallartilereermata periarfissatsialaavoq inuppassuit takkussuutinnginneranni aningaasarpassuarnik malitseqartussaavoq. Tassungaannaq killinngilagut. Piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit tradingi ilikkariartuaassagukku copy tradingimi inuussutissarsiuteqartut master traderimik taaneqartartut suliffeqarfiup hunnorujulikkuutaa maannakkut suleqatigilereerpai. Taakkulu piginnaasai ilinniarfigalugit piffissami tulliuttumi illit periarfissaqarputit tradingi itinerusumik iserfigiartussallugu. Suliffeqarfiup pilersaarutigereeraa ukiup affaata missaa siulliup ingerlanerani suliffeqarfiup aallartittassaasi ilagivaat angalasinnaanissatsinnut periarfissaqarnissarput travel platform. Taassuma iluani Ultima atorlugu akiliigutta, malugalugu Ultima atorlugu akiliigutta akiata 90%-ia tikillugu sipaarsinnaanissarput angussavarput. Booking.com-ikkut allallu hotelinillu inniminniissagutta Hotels.com akitsuutit ilanngutereerlugit akiliisitsisarput nammineq iluanaaruteqarniassagalugu. Suliffeqarfiullu Ultima taanna akitsuutinik akiliisarnerput annerusumik minnerpaaffissaani inissittussaavaa. Uagut nammineerluta aningaasat pilersitarput Ultima piffissami tulliuttumi akiliutigigutsigu annertoorujussuarmik sipaaruteqarsinnaanissarput angussavarput. Kia naaggaarsinnaassava nunarsuatsinni? Suut tamarmik akitsoriartorfianni akikinnerusumik angalasinnaanissamut periarfissaqalernissarput. Uagut nunatsinninngaanniit toqqaannaq atorsinnaanissaa killeqarsinnaassaaq, taamaattumik Islandiminngaanniit Europaminngaanniillu ingerlaqqilerutta assigiinngitsorpassuarnik sipaaruteqarsinnaavugut. Sipaarfigisinnaasagut tassaapput unnuinerit, hotelimiinnerit, timmisartorneq, biilinik attartornerit, ataatsimut isigalugu feriarnerput tamaat, angalanerpullu tamaat sipaarfigisinnaassavarput. Suliffeqarfiup torrallalluinnagaasa ilagivaat voucherinik atuisinnaaneq. Kalaallisut taassagutsigit pisissutissaarannguit gavekortinik taaneqartartut. Taakkua atorlugit piffissami tulliuttumi Ultima akiliutigigutsigu voucherinik pisisinnaavugut. Angalanermut attuumassuteqarsinnaapput, illunut attuumassuteqarsinnaapput, ulluinnarni inuuniutitsinnut attuumassuteqarsinnaapput, biilitaarniarnermut attuumassuteqarsinnaapput, ilinniaqqinnissamulluunniit attuumassuteqarsinnaapput. Gavekortit sunaluunniit piffissami tulliuttumi takorloorsinnaasarput suliffeqarfiup uagutsinnut periarfissiissutigisussaavaa. Akiliullu iluittut akilerutsigu ukiup ataatsip ingerlanerani akia tamaat utertissinnaavarput. Taamaattumik periarfissat killeqanngiusattut aallartileruttorput. Freezing Games soqutiginarluinnartut ilagivai. Suliffeqarfiup ineriartortitsinermini Ultimamillu atuisinnaassutsip qaffakkiartornerani qaffaasutissat ilagisaat tassaavoq Freezing Games. Uagullu Ultima tokeninik pigisatsinnut qerititsigutta periarfissaqalertussaavugut piffissami tulliuttumi Freezing Games aqqutigalugu annertuumik sipaaruteqarluta biilitaarsinnaanissamut. Aningaasaatigummi qeritikkutsigit blockchainip iluani qeritinneqartussaapput. Uagullu taakku attortikkallartussaanngilagut tigoqqinnissaata tungaanut, qeriunnaarnissaata tungaanut. Qerititsinerup taassuma imminnut akilersinnaanissaa siunertaralugu piffissami tulliuttumi suliffeqarfik Freezing Gamesimik aallartitsisussaavoq. Takorlooriarutsigulu Amazonitut ittoq internet aqqutigalugu pisiniartarfik marketplace blockchainimut inissiinnarlugu piffissami tulliuttumi ineriartuinnavittussaq, assigiinngitsunik pisiassanik pisiassaqartussaq, uatsinnullu atorsinnaasunik assigiinngitsorpassuarnik imaqartussaq pisiniarfissarput aamma aallartereernikuuvoq. Illillu tassunga iseriarlutit piffissaq tulliuttoq suut saqqummerumaarnersut saqqummereersimasullu takusinnaavatit. Taamaattumik atuisut amerliartortillugit nittarsaassinissamut periarfissaq private ads inuppassuarnut soqutigineqartussaq aamma takkuttussaavoq. Ineriartorneq tassunga killikkiartorpoq piffissamilu tulliuttumi suliffeqarfiup pilersaarutai tassungaannaq killinngillat. Ilaatigummi pilersaarutigineqartut ilagigamikku uuma ukiup naatinnagu startups aallartinneqarumaarpoq. Startups ataatsimoorluni katersuiniarnikkut nammineerluni takorluugaqarsimagaanni namminersortunngorusulluni startups aqqutigalugu tapiiffigineqarsinnaanera aqqutissiuunneqarsinnaavoq. Nunatsinnilu ullumikkut namminersortunngussagaanni assigiinngitsorpassuarnik pilersaarutinik saqqummiusseqqaarluni suullu tamaavisa aqqusaartoqqaarluni aatsaat aallartittoqarsinnaavoq. Aningaasallu katersorniarnera imaannaanngissinnaavoq pingaartumik ullumikkut pisinnaassutsip appariartornerani. Unalu aqqutigalugu sinnattut sukkasoorujussuarmik piviusunngortissinnaalertussaavat startups aqqutigalugu. Inunnummi tuniniarsinnaagukku isuma piffissap tulliuttup ingerlanerani aningaasat amigaatigisatit amerlanerpaartaat pissarsiarissavatit ingerlaannangajallu aallartiinnarianngorlutit. Suliniutaasinnaapput suliffeqarfiusinnaavoq. Nutaanilluunniit nassaarsiornermut attuumassuteqarsinnaapput aamma teknologiip iluani isumassarsiani assigiinngitsorpassuarni. Suliffeqarfiup piffissami tulliuttumi annertuumik iliuuseqarfigisassaa tassaavoq charity. Charity isumaqaannarpoq ataatsimoorluni katersuiniarsinnaaneq tapiissuteqarfigineqarsinnaasut. Inuit assigiinngitsunik kissaateqarfiat aamma sinnattuminnut piviusunngortitserusullutik maannakkorpiarlu pisariaqartitsinertik aallaavigalugu saaffigisinnaasaat charity. Piffissaq tulliuttoq annertuumik taanna siammarsarneqartussaavoq taamaalilluni Ultima crowdfundingimik taaguuteqartinneqartussaalluni. Crowdfunding nunatsinni ingerlattagarput ukiumut ataasiarluni ingerlanneqartartoq tassaavoq Neriuffiup kræfti akiorniarlugu aningaasanik katersiniartarnera. Unali nunarsuaq tamakkerlugu aningaasanik katersuiniarnermik imaqarpoq. Taamaalillunilu piffissaq tulliuttoq startups, charity, allallu peqataaffigisimagutsigit periarfissaqartussaavugut prize draws aqqutigalugu makitaasinnaanissamut. Makitaaffigisinnaavugut assigiinngitsut, biilitaarsinnaavugut, qarasaasiartaarsinnaavugut, mobilitaarsinnaavugut, gavekortimik pinnassinnaavugut. Sunaluunniit takorloorsinnaasarput aningaasanik tapiissuteqarnitsinni, aningaasallu tapiissutigisat utertittussaagaluarlugilluunniit saniatigut pinnassinnaanissaq aqqutissiuunneqartussaavoq. Inuillu aamma nuannarisaqartarput pinnersaatit, kusassaatit taasinnaasagut, assammiusinnaapput, iverutaasinnaapput, akisoorsuugaluarlutik Ultima Tokenilu atorlugu akileraanni piffissami tulliuttumi pissarsiarisinnaanera ajornanngitsuararsuanngortussaavoq. Inuit soqutigisartakkagut assigiinngitsorpassuummata aamma spillernermik nuannarisaqarput puigorneqanngillat. Ukiup naalernerani games aallartittussaavoq. Taassuma iluani krypto atorlugu, aningaasaliissutitut atorlugu, akiliutitut atorlugu, aammalu pinnattarisinnaassallugu aallartittoqartussaavoq. Aallarteqqaanut aammalu ingerlatsilereersimasunut annertuumillu suliaqartalereersimasunut tamakkuninnga play to earn isumaqarpoq illit nammineerlutit spillernikkut pinnassinnaallutit, soorlu immaqa kasinotut ittut allarpassuillu aallartittussaapput. Taamaalillutit tusaasinnaasat malillugu maannakkumut pilersaarutit assigiinngitsut pioreersut aallartereersullu saniatigut suli allanik paasinikuunngisatsinnik tusagassani ulikkaaraluarpoq. Suliffeqarfiummi piginneqqaartussatut pigisai 7000-it missarpiaaniipput, taamaattumik pilersaarutit ilamininnguit maannakkut tusarfigivagut. Suliffeqarfiup torrallalluinnarlugu iliuserisaa tassaavoq Ultima aningaasatut akiliissutitut atornerani ikuallaariaaseq. Ikuallaariaaseq taanna isumaqarpoq Ultima akiliutigigaanni procentiisa ilai atoqqitassaajunnaarlutik blockchainiminngaanniit peerneqartarput, kialluunniit atoqqissinnaajunnaarlugit. Taamaalilluni toqqammavimmigut assigiinngitsorpassuarnillu pilersaaruteqarnermut ingerlataqarnermigullu suliffeqarfik annertoorujussuarmik sunniuteqartussaalluni aallarteruttorpoq. Suliffeqarfiup pilersinnikuusai Ultima Tokenit 20.000-it maannakkut tuniniarneqartut aallartereernikuupput. Suliffeqarfiullu inissereernikuuaa amerlanerpaamik kaaviiaartut Ultima Tokenit nunarsuatsinni 1 million qaangernavianngilai. Taannalu qaqugumulluunniit qaangerneqarsinnaanngitsoq paasereerparput. Pissutaat assigiinngitsuupput. Ultimamik atuisuusut nunarsuatsinni amerliartornitsinni qitiusumik inissisimannginnera peqqutaalluni, taamaattumik suliffeqarfimminngaanniit annerusumik aqunneqanngitsumik piffissaq tulliuttoq Ultima Token ingerlalertussaavoq. Aamma ingerlalereerpoq. Ultima Tokenillu tigussaasut ikiliartorneranni, atuisullu amerliartuinnavinneranni, tassani piffissami tulliuttumi nalinga allanngoriartornerata malunnarsiartornera ersarissorissaaq. Inuillu piffissami tulliuttumi aningaasap 10.000 dollariminngaanniit qaffakkiartorluni aallarteruttorneranni, illit nammineerlutit sanaartoqataallutit aallartissinnaaguit Ultima Tokeninik sanaartoqataallutit pissarsiassat annertoorujussuusinnaapput. Taanna iserfigiliivipparput. Piffissami tulliuttoq Ultima Tokenit pigisagut piffissap ingerlanerani nalitusiartorpata aningaasat pissarsiassagut annertusiartuinnavissinnaapput. Taamaattumik piumaneqarnera, akiliutaasinnaanera, niuerutigisinnaanera, pissusissaasinnaaneralu aallarteqqaarnerminngaanniit pitsaalluinnaqqissaartumik inissisimasuuvoq. Kikkummi tamarmik pisariaqartillugu piffissami tulliuttumi Ultima Token pigerusuttussaavaat. Inuillu 100 millionit takkutileriarpata piffissaq tulliuttoq nalinga allanngoriartortussaavoq. Siornatigut saqqummiinerup aallartilaarnerani eqqaaneqarpoq: Illit nammineerlutit sanaartorlutit aallartissinnaagavit. Tamannalu imannak piviusunngortinneqarsinnaavoq. Illit sanaartortutut inississinnaagavit. Sanaartorsinnaanissamut akuersissummut peqaruit immersinnaassuseq pigilertussaavat. Immersinnaassallu taanna Ultima Tokeninik ikisiffigigukku piffissami tulliuttumi Ultima Tokeninik ukiut marluk ingerlaneranni qaammatit tamaasa Ultima Tokeninik nutaanik sanaartortussaavutit. Taamaalillutit eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq aallartikkuit Ultima Minterimik peqarnissat, sanaartorsinnaanissamut akuersissummik peqarnissat, tassungalu ikisinikkut Ultima Tokeninik ukiuni marlunni sanaartorusaartussaavutit. Takorlooriarullu naligata qaffakkiartornerani Ultima Tokeniutitit qanoq nalittutigilerumaarsinnaanissaat taakkua kisitsisinngorluinnarnik takussavarput. Inuillu 100 millioninngoriartornitsinni inuit piumasaat Ultima Token sanaartorusaassavarput. Akiliutitut atorneqartartussaavoq. Akiliutitullu atorneqalerpat piffissami tulliuttumi Ultima Token sanaatit inuppassuarnit piumaneqalertussaapput. 10.000 dollariminngaanniit akia aallartippoq. Maannakkullu piffissami tulliuttumi 100.000 dollarit tungaanut ingerlaarnissaq aallartereernikuuvoq. Allaammi ullumikkorpiaq 10.200 dollarimik inissisimavarput Ultima Tokeni. Maajip aallaqqaataani qummut killigigallagassaa tassaavoq 11.000 dollarit. Tassa imaappoq procentinik aalajangersimasumik qaffareerpoq. 10 procentimik qaffareertussaagami. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi aallartiaarnikkut Ultima Token nalitusiartunnginnerani nammineerluni sanaartortutut aallartikkaanni imminut akilersinnaanerpaavoq. Naligalu 100.000 dollarimut ingerlaarnissaanut piffissap ingerlanerani naligatta qaffakkiartornerani inissiffiusinnaasut assigiinngitsut kisitsisinngorlugit takulaartussaassavagut. Ukiut taakkua ingerlaneranni piffissami tulliuttumi naligata allanngoriartornissaanut aqqutissat assigiinngitsut aaqqissuunneqareernikuupput. Naligatami eqqissivilluni allanngoriartornissaa responsibility indicator atorlugu aaqqissuunneqarnikuuvoq. Aningaasallu sanaartukkatta tigusinnaaneri aaqqissuunneqarnikuupput. Nammineerluta sanaatta 60 procenti taakkuupput tigusinnaajumaakkavut. Ullormullu taakkunanngaanniit nammineq sanaatsinninngaanniit 1 procenti tigusinnaavarput ullut tamaasa. 40 procent sinneruttut sanaartuutitta annertusinissaanut periarfissarisussaavarput taakku aningaasat atussallugit. Tokenilu nammineerluni atorneqarpat, Ultima Token akiliutigineqarpat, akitsuutinik akiliisarnikkut Ultima Token pigineqarpoq piffissami tulliuttumi ikiliartortussaapput. Uagullu nammineerluta qerititsisimagutta, minterip iluanut ikisisimagutta, Ultima Token tigussaasut blockchainimut tunniuttussaavugut ukiuni marlunni uninngasussanngorlugit. Taamaattumik circulating supply kaaviiaartut nunarsuatsinni pigineqartut Ultima Token ikiliartuaaginnavittussaapput. Naligattalu allanngoriartornerani piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik inissisimanissaa iserfigisussaassavarput. Inuit 100 millioninnguleriarutta qaqugumut 100.000 dollarit angusinnaavarput. Assigiinngitsullu kisitsisit taakkua saqqummernissaat tullinnguutilerpagut. Eqqaamassavarput nammineerluta sanaartorutta maannakkorpiarlu Ultima Tokeni 10.000 dollarimik akeqarmat, tassunga naleqquttoq ikisiffigisinnaasarput aallaavittut uani kisitsisit atuinnartussaavarput. Akuersissut 11.000 euromik akilik. Taanna akilerutsigu 10.000 dollarip nalinga ikisinnaavarput Ultima. En Ultima ikissavarput. Ukiullu ingerlaneranni, ukiumut, ukiut marluk ingerlaneranni qaammammut 18 procenti nammineerluta sanaartortussaavarput. Ultima Token nutaat 18 procenti qaammatit tamaasa sanaartussaavarput. Ukiut marluk ingerlaneranni taamaaliuinnavittussaalluta. Taamaalilluta 10.000 dollarimiippat nalinga allannguuteqarsimanngippat piffissami tulliuttumi 1.800 dollarit missarpiaa piffissami tulliuttumi sanaartorsinnaavarput. Nalingalu qaffariasaassappat 20.000-imut marloriaatinngussapput aningaasat tigusinnaasagut. Piffissaq tulliuttoq nalingalu qaffakkiartornerani nammineq sanaartukkagut aallartiaarnitsinni nalingalu appasinnerpaaffiani aallartikkutta imminut akilersinnaanerpaavoq. Sanaartukkagummi piffissami tulliuttumi nalitusiartornera sukkanerusussaappat. Nalinga 50.000 dollarimik killippat 9.000 dollarit nalingani 18 procent naleqassaaq. 100.000-imut killissimappat 18 procentiuterput 18.000 dollarimik naleqalertussaavoq. Eqqaamaannassavarpullu qaammatit tamaasa 18 procenti ukiut marluk ingerlaneranni sanaartortussaagatsigu. Naggataani Ultimat pigisagut nammineerluta sanaagut 4,30 32 Ultima sanasimassavagut. Namminerlu sanasimasarput 1 Ultima naggataani utertiinnartussaavoq. Taamaalilluta 5,32 Ultima ukiut marluk ingerlaneranni pigilertussaavagut. Takorlooriaruk taamanikkussamut ukiut marluk qaangiuppata Ultima token ataatsip nalinga qanoq annertutigiumaarnersoq. Piumaguit ikiseqqeqattaarneq piffissami tulliuttumi ingerlassinnaavat. Piffissami tulliuttumi ikiseqqeqattaarnikkut pissarsiassat annertoorujussuusinnaapput. Ikiseqqeqattaarneq isumaqaannarpoq namminerluunniit erniortitat ikeqqittarneranni. Taakku ikeqqillugit, ikeqqittarlugit, ikeqqittarlugit nammineq sanaartugut ulikkariartuaarneqarsinnaavoq. Ikisat ikinnerugaluarpataluunniit. Taamaattumik eqqarsaatissat illit nammineerlutit piffissami tulliuttumi pilersaarusiornikkut isumagiinnartussaavat sorleq atorusunnerlugu, aallaqqaataaniit ulikkaareerlugu imaluunniit ikiseqqeqattaarneq atorusunnerlugu. Kisitsisit allatut takulaariartigit. Ukiut marluk qaangiuppata qanormita Ultimaatitit ataaseq aningaasanngorlugu qanoq annertutigisinnaava? 5,32 Ultima nalinga allanngorsimanngippat 10.000-imiiginnarpat 53.000-iuteqarumaarput. 20.000-imut qaqisimappat 106.000-iuteqarsinnaavutit. 50.000-imut qaqisimappat 266.000-iupput. Imaluunniit 100.000-i qaangersimappat 500.000 dollarit ukiut marluk qaangiuppata aallartinnermi aningaasartuutitit 21.000 euroinnaagaluartut. Kisitsisit assigiinngitsut nammineerluni akiliisinnaassuseq aallaavigalugu aalajangerneqartussaapput. Akuersissutimmi agguataarneqarnera imatut aaqqissuunneqarnikuuvoq. Toqqarneqarsinnaasut assigiinngitsut 12-upput. Akikinnerpaaq 110 euroqarpoq, akisunerpaarlu 550.000 euroqarluni. Angissusaa aallaavigalugu immersinnaassusaa aali inissinneqartarpoq. Taamaattumik immersinnaassuseq angineq pigigukku, pisiarisinnaasoq angininngortikkukku, piffissami tulliuttumi Ultima Token sanasinnaanissatit amerlanerujussuusinnaapput. Compoundingilu atorukku, tassalu ikiseqqittarneq atorukku, piffissami tulliuttumi ikisinermi aningaasartuutit annikitsunnguugaluartoq sukkasoorujussuarmik Ultima Tokeninik sanaartorsinnaanissamut imminut aqqutissiuuttussaavutit. Suliffeqarfik ineriartortitsinissaminut assigiinngitsunik pilersaaruteqartoq maannakkut tusarparput. Piffissamilu tulliuttumi paarlaasseqatigiittarfik qulit pitsaanerpaat akornanni amerlanerusunik inissinnissaq suliffeqarfiup anguniarpaa. Suliffeqarfiup aamma CoinMarketCap-imi, tassa tokenit coinsillu nalilersorneqartarfianni pitsaanerpaat 100 akornanni inissinnissaq suliffeqarfiup anguniagarivaa. Binance-imullu ukioq manna akuerisaalluni inississinnaanissaa. Taassumalu iluani coinit imaluunniit tokenit pitsaanerpaat qulit akornanni inissinnissaq aamma anguniagaanik ilaavoq. Suliffeqarfik toqqammavimmik pitsaalluinnartumik inissisimareerpoq. Ulluinnarnilu atorsinnaassusaa pitsaalluinnaqqissaartuuvoq. Qaqugumita inuit 100 millioninngussappata imaluunniit qaqugumita Ultima Tokeni 100.000-imut qaqissava? Piffissaq tulliuttoq ingerlanerani takusinnaasarput malillugu suliffeqarfik assigiinngitsorpassuartigut aaqqissuussaanermik torrallaalluinnarluni aallartereernikuuvoq. Massakkullu suut tamarmik aallarteqqaarpiarfiannitut aallarteqqippoq. Taamaattumik pissuseqatigiit ataqatigiissut økosystemimik taasartagarput torrallalluinnarlugu inissitaq ilinnut assigiinngitsorpassuarnik periarfissanik ammaasoq peqataaffigisinnaallugu paasisaqarfigivat. Maannakkut piffissanngorpoq illit aalajangissallugu qaqugu piareersimalissaanga uani Ultima Tokeninik sanaartorsinnaanissamut. Taannalu eqqarsaatigisimagukku uunga immiussinermik aggersaasorisat imaluunniit immiussamik siammaasorisat oqaloqatigiuk qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit, iliuusissammi annertunngillat. Piffissaq tulliuttoq neriuppunga kalaallit amerliartuleruttornitsinni aamma illit peqataasinnaajumaartutit. Neriorsuutigisinnaasarput tassaavoq assigiinngitsut tuluttut saqqummiunneqartut, svenskisut saqqummiunneqartut sapinngisamik kalaallisunngortinnissaat tamaavisa pingaarteqqissaartarparput. Soqutigisarpullu ataatsimoorluta tassaavoq aamma illit peqataaleruit aningaasaqarnikkut pitsaanerusumik inissisimalernissat. Suliffeqarfiup anersaarivaa. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit, apeqqutissaqaruillu apeqqutissatit immiussineq naammasseriarpat aperisinnaavatit. Aperisinnaavutit, qujanaq malinnaagavit.